Ukhona abantu athi athi umntu ndawuze ndingene engcwabeni ndimqumbele because wayengekho ekukhuleni kwam umzali wam. Loo nto ungathini kumntu onjalo? You must remember wena, Bradi, i-forgiveness ayinanto kwenza kunye nonceda laa mntu umthiyileyo, inceda wena ukuyi-acknowledge ipain eyenziwe ngulo mntu nokuyazi into yoba le pain yenziwa ngulo mntu iyandonzakalisa. And for me to be free kulaa bondage yalaa pain, I need to forgive this guy, I need to forgive this guy. Noba ndikuhlukumeze ekukhuleni kwakho? Andincedi laa nto, ndinceda mna. To forgive, ndinceda mna. Kanjani? Uzinceda njani? Because uvisa kabuhlungu lo mntu lo. Imagine, bro, if I was bitter okokoko, ndangamnakekela kanjani utatam? Yakhe abhubhe. Ndangamnakekela kanjani tatam? How would I be a better child to utata wam endimdingayo, noxa yena izenzo zakhe Igwenxa? Yeah, but ndiyamdinga lo mntu, and into yoba ndibe-bitter, it becomes a deterrent Ii-blessings zakho. Ezinosuka ngenxa yakhe. Iyandinceda mna kwinto ethi yele chap indivise kabuhlungu le chap, but ndiyamdinga lo mntu. And for me ndibe right, I forgive him, but i-forgiveness, it is not to forget. Andilibale, sorry, andilibale laa nto ayenzileyo utata, and asoze ndiyilibale futhi into awayenzayo. Kodwa unanqala. But Nantso. utatam andinanix utatam. Wena ubunobona umngcwabo, ucinga into yoba le chap oko ihleli kunye noonyana bayo le chap. We went all out to say goodbye utata wethu esihleli naye for ithubana elincinci ebomini. Mhlawumbi ixesha engakanani ke ngoku ngokusebuyile? Utata khange ayigqibe into engange-10 years kunye nathi after ebuyile. Yabo, sam-ownisha utata, samenzela, samnika imbeko yakhe because ebengumntu ongumfundisi. Now ii-peers zakhe wondering ukuthi zizawufika kunjani kwindlu katata uNdlela. So we needed to do this ukumbonakalisa into yoba ngutata wethu lo, unee-mistakes azenzileyo ebomini. Utata wethu lo. Sam-ownisha ugama utata wethu. Ebeni-ownisha yena ngokunini aba-ownisha yena? Utata mna andikho kwesa space sikamama wam, le into yoba yena ebethandana kunye notata wam. Andikho kwesa space mna, ndikwispace I am a child. Andizolwela amadabi kamamam. Hala. Ndilwele lo mamam kutatam. Mna ndikwispace sam, ndifuna utatam. And xa ndifumana i-opportunity to be the son lo tata, yi-opportunity.